Чӑваш Республикине мирлӗ пурнӑҫ элчи марафон чупакан Светлана Хисамутдинова хӑнана килчӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – тӗнчен мӗнпур кӗтесне ҫитсе халӑха ыркӑмӑллӑха вӗрентесси. Светлана Хисамутдинова пурнӑҫ тӑршшӗпех спортпа туслӑ. 12 ҫулта вӑл пӗрремӗш хут коньки ҫине тӑнӑ. Ҫамрӑк чухне пӑр ҫинче конькипе хӑвӑрт чупассипе питӗ маттур пулнӑ. Пенсие тухсан вара марафон чупма пуҫланӑ. Хӑй пеккисем хушшинче пӗрремӗш ӑмӑртусенченех малти вырӑнсене йышӑннӑ. Халӗ ҫак тӗлӗнмелле хӗрарӑм 68 ҫулта. Пенсие тухсассӑн 13 ҫул хушшинче вӑл тӗнчери тӗрлӗ 455 хулара пулса курнӑ. Нью-Йоркра кӑна Светлана Хисамутдинова 13 хут марафон чупнӑ. Швейцарире 5 хут тата ытти хуласенче те пӗрре ҫеҫ мар. Пурнӑҫ тӑршшӗпе йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе яланах малалла талпӑнмашкӑн ӑнтӑлса унӑн сӑвӑсем ҫырас кӑмӑлӗ те ҫуралать. Я ручейком веселым по жизни побегу, человек никогда не бег. А мой все невзгоды и беды унесу. Заставлю улыбаться поникшую траву, цветы я поприветствую, дальше побегу. Спортсменка тата поэтесса пултарулӑхӗпе тата та тӗплӗнрех паллашма май пур. Ҫак ҫитес шӑматкунпа вырсарникун 14 сехетре Чӑваш наци библиотекинче Светлана Хисамутдиновӑпа ятарлӑ тӗлпулусем иртӗҫ. Спортсменка тата поэтесса пултарулӑхӗпе пирӗн телекуравҫӑсем те паллашма пултараҫҫӗ. Ҫитес шӑматкунпа вырсарникун 14 сехетре Чӑваш наци библиотекинче Светлана Хисамутдиновӑпа ятарлӑ тӗлпулусем иртеҫҫӗ.